Bonjour deoc'h holl ha digemer mat 'ban Taol-Lagad. Pemp ploaz warn-ugent zo e voe duet 400 kilometrad a aochoù e Breizh abalamour da beñse ha petrol an Erika. Distroomp war an darvoud kriz-mañ dre skeudennoù France Tri Breizh. Ar bed a-bezh a c'hortoze bug ar bloaz 2000. Tud aochoù Atlantel Frañs o deus bet an Erika. Ur peñse ouzhpenn maez da Vreizh hag 20 000 tonnennad eoul-mein o tostaat tamm-ha-tamm eus an aochoù. Hag ar re gentañ o vezañ nec'het zo ar besketerien, buan e lakaont un urcher da stadañ al lanv du. Ar pezh zo bet zo bet anvet Galamoko nag a via martolod pesketa voe ket voe ket tra zo voe kod da prouvet ar pezh voe voe sañvet gantañ. Setu un tamm gwell an tamm kemar un tamm ket evit bet sur. Just a-raok Nedeleg e erru ar galetez eoul-mein kentañ war aochoù kreisteiz Breizh. Soudarded, pomperien ha kantadoù a dud a-youl vat a zeu da sikour 'vit dastum ar saotradur evel amañ e beg Gwaien. Betek-henn e voe ken ditra c'hoazh e bramm deus Penmarc'h betek Tregeneg zo deuet petrol amañ. N'eus ket tu da oar n'eus ket. Alors zo zo bern kilometr d'ober pir, nitra tout. Buan da c'houde e teu ar c'hounnar. E miz Genver 'z eus 5 000 a dud o vanifestiñ e strejoù Gwened da lavaret re zo re. Goude an Torre Canyon, an Amoco, an Tanio, setu neuze an Erika. Me zo deuet da Porsal abalamour 20 bloaz zo hon eus bet memes kudenn hag betek-henn an tra zo bet cheñchet. Setu perak n'eo ket ne servij da netra netaat an aochoù ma vez ket ampechet ar listri brein o vont war vor. Evit ar vanifesterien eo anat, pennkablus eo ar fredadour total. Gant pouezañ ar ur politikerion eil zaou lezennoù nevez ha lezennoù kalet enep da re a zamma un eoul-maen. Hag evel kustum pa vez kounnaret ar Vretoned e kav Gilles Servat gerioù da vezañ a-unvouezh gant an holl re a c'houzañv ar goañ du-paotr-se. N'eo ket posibl da vont muioc'h gant an dra-se hag da led da lezel tud TGC mont war bagoù war bigi ken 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 kozh ha ken Ya, ken brein, n'eo ket posibl. Un pavillon de complaisance, un armateur digne de confiance, le bénéfice pour étendard. Quelques esclaves pour équipage, une couche de rouille pour le blindage et 22 000 tonnes de coltard. Chom a reont bammet dirak an arvest. Lugerniñ 'raio tiez kreiz-kêr Landerne 'pad ur miz 'vit gouelioù Nedeleg. An navvet bloaz eo 'vez kinklet strejoù ar gêriadenn da zigas plijadur d'an annezidi. Met eus pelloc'hig en departamant e teuicho forzhig a dud rak anavezetoc'h anavezetañ eo sklêrijennadegoù kêr al Loar. War ar pont annezet e valeer dindan klogorennoù soavon da skañvaat mennozhioù pep hini. Abalamour d'ar gorventenn fin ar sizhun paseet n'eo ket deuet a-benn an tad Nedeleg da ziskenn ar stêr Elorn war e gaiak. Met un taol-esae all a zo bet renket gantañ 'benn ar Sul 22 a viz Kerzu. Da c'hortoz e vez kinniget a bep seurt abadennoùigoù a-hed an devezhioù o tont dre strejoù Landerne.